Ndikulandireni kuli konse kumene muli pompano pa Coil TV lero ndikukhala la chiwiri pa 12 August 2025. Programu yake ndikukhala ya Morning Live imene makhala ndineyo Irene Samson. Kaya mwadzuka bwanji mawano ukuyenda bwanji kuli konse kumene muli uko. Kodi mwauno mwadzuka muli bwanji m'manyumbamo, kodi dadi anagona pa nyumba kapena abwera cham'mama wapo mpana. Yeah, zambiri zimene khaleti kukambirana mu program ine ya Morning Live koma tisanapitirire bwanji muoneka nyimbo iyi. Can you just talk to the Father in your own words? Tell him that he's worthy. Tell him that his name is worthy. Tell him that he's awesome. Manto sadabarada basante libai. Mante kelibra souza librata. Santo librata. Tatewa tu wakumamba. Come on, just lift those hands. Oh, tatewa tu wakumamba. Wakumamba
mayenera mayenera uye Yesu ino mayenera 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 uye Yesu ino mayenera Come on, just tell him, mayenera, mayenera Yesu, mayenera. One more time, say mayenera. Yes, Lord, mayenera. Satalaba. Iya kubwela soma program imwe ya Morning Live linanena kuti tikhale tikukambirana nkhani zosiyana-siyana. Nkhani zake ndizokhudza ife anthu monga azimayi m'manyumbamo kuti bambo agona kunja amwina abwera cham'ma 11 azimayi kuti makhala ndi mitima yosiyana-siyana kuti ameneyo abwera 9 koloko abwera 12 koloko za usiku. Iyayi sima sindinsungira madzi sindinterekera koma tisakala choncho iyayi ngakhala atabwera mamawa tiyeni timaterekere madzi basi osanyanyala osaonetsa mtima wokwiya kuti munthu uyu wabwera mochedwa uyu ndi wathu ameneyo ndithu tisapange chisankho cholakwika. Iyayi kutetsa banja kumene zimenezo sizoyenera yayi somangodiso nkhani kang'onong'ono koma kwa nkhoso iyayi anagona kunja ameneyo. Iyayi munthu wa bambo tizimvetsetsa nthawi zina kuona kukhala pansi kukambirana kuti chinavuta ndi chani kuti zifike pamenepa. Ndiye monga mwa titanenera kale program yake ndi ya Morning Live kulikonse kumene muli. Iyayi ndipepese chifukwa cha break imene nayo zamagetsi izi zimakhala kuti zikuvuta. Monga mwene tikunenera pano kuti osanyanyala osaonetsa mtima onyanyala kwa bambo pakhomo. Mwina ingakhale mu relationship kumene kuti amene wagona osandipatsa good night chifukwa chani ndi mama watu mulandu. Tisaonetse mtima wokwiya ndithu tiyeni timukonde munthu wa bambo timusamalire mmene akuyenera kusikulandira chisamaliro chake. Ndiye apa tisanapitirire bwanji tioneneka iswelo lili ntibwereso pompano. Ukutani? Iwa uziona kuti kodi zaje ziwezo? Kosa zile nazipasa. Ngaza kuti ndawetera ziwezo kuti muzipanga chibwana bana. Ndikuchosa litu njito. Tatero bwana. Iya. Ndi abale anga nitakuwaita na kulire very busy.
Fikani. Muli busy Mandipeza ndili busy. Yakupeza muli busy. Mike kumeneko. Ngosa mukuzisamalira bwino. Yo gwira bwino koma uyu. Tabonera. Muli very busy. Ni makala busy pepani. Ndakuona kuti mwabwera koma ndipeleke my instruction. Very busy. Ndi makala busy. Ndawu yocheza ni muntu sini makala nayo. Aizona. Pepani. Pepani. Muli bwanji. Haine ndi bwino. Kaino. Mwangoti mundione. Hai basiro. Ngati nzanu. Ngangoti no ndimaenda ina muzi. Nenda taine basi ndilibe chochita. Mulibe chochita. Ndikaonere kukama nkaka. Kena ndikaone nkhosa. Ngati nkaka mwina mwamwa wasala opanda ntchito. Akandigaire nkakawo. Ndizimwa basi. Chabwino. Chabonera. Monesese uyu wankulu Jacobo yamwe uje. Ndifuna mazuru munkame nkaka wambiri. Chabwino bwana. Mvae? Machani atuke olo 4 or 5 pa hiyo. Okay bwana. Aje pambiri amene Jacobo. Pepani tu bambo. Ng'ombe ine hiyo sitima ipasa zina. Ndeme maipasa zina kuti Jacob. Ionene pai. Yankakayo. Yaikulu. Ndiye Jacob amini. Izeki. Ine ndati ndikuuze. Wamva? Chani. Mwana unamba kale kwa basi. Namba kale ucha? Yes. Unamba mwana unamba kunipangaza mwana kale kwa basi. Zoti chani. Ngombe ukaiche Jacob ngombe. Bwanji. Ukaiche Jacob ngombe. Bwanji. Aya mwene. Ndiyanga. Ndiye. Ndaipasa zina la mtu ukapeleke kwa ngombe. Ndaipasa zina la mtu ukapeleke kwa ngombe. Umadili ipasa kulinda. Ndaipasa kuti Jacob. Maina usewa. Iwe ndio ukapeleke kuti Jacob. Wabwelera kuno kumwankaka. Ndiye ngombe yankaka ndi Jacob oyo. Nkaka umamwa iwe. Kuli usikwenda ndiziko likubwera kuno. Ukasowa chochita usibwera kuno kuza mwakhala ndi zinthu ngatanzano alibe usapangeza mwano iya kodi iwe ngombe tu izi ndi ngombe ndi ngombe tatatu lero kale tinalamuna kale tinalamuna ifi mwafusa anthu unaweta bola abaka mwafusa anthu chabwino kale lachili mwafusa anthu Jacobo kale lachili timalowa tunthi mndu kusanduka vizi kubwera kuzanyamula yonse imene sunga zipeze kukuza timakasanduka afisi ndikunyamula yonse imene bwerani muza pese simuse ngombe uje Jacob iya iwo kuzungulira mwavumbwe muno basubwere uzamwe nkaka kwa ine ile ndikuvutika mwini waje mamawa pano tsumati utibwera iwe wandito pesa tu chabwino ainetu singagwire ya ng'ombe koma yachani ya ng'ombe koma yachani ya ng'ombe nifai kufua choona ng'ombe siku ndi siku ndikamakalamba nkhope yanga imakhangati ya ng'ombe uite check nkhope yako umafanana ni ng'ombe chifukwa mazona siku ndi siku ndaipasa ng'ombe Jacob mwina ng'ombe zokhazoka ndaipasa Jacob umafanana ndi ng'ombe ndaipasa Jacob uzola wera kwa nduze chani ukazungulia mwavumbwe muno ufuna nduze chani wewe unati sumamwa nkaka ndi ng'ombe tu ndikaikama ngati ukufuna umwe nkaka wa Jacob ndaipasira dala Jacob uzimwe nkaka wa Jacob ochokera kwa Jacob ndapeza mtu nyumba kwa kunyumba kwa bani titisiane kuno kwete kwa ino ndine kudana sinkhani mamva ine ndinadala lawe karekare ndine tukudana sinkhani ine ndimacheza kama nenda kunuma kundizunza kale ng'ombe kaise Jacob zina langa ukapeleka kwa ng'ombe ndapeleka kwa ng'ombe iyo ulinibaka osa weta iwe wokhala nzanga kulawira kubwira bwana kulawira mama kubwira bwana banji siku linaosa nduza kuti izase ng'ombe zisale ng'ombe zokhazoka sala muzona na ng'ombe mpate ni jako moyo mazi so amwe mwamba kulandira basafula amwe ndibereratu inunso wauza nyama tako sitimacheza ndiwe ya iwe sitimacheza ndiwe ya tikumana tukunseu pate jako moyo mazi amwe tikumana tukunseu pate sitimacheza ndiwe muntu mamawa muntu wankulu ngati iwe opanda chochita
panyumba pako panda chochita ulawire kuno ati nkaka ukasala ndikupasa muntu iwe pindula iwe ndichani pai bwanje osanena kuti ase ndithandize ndikupase ng'ombe imodzi ndikupase koma iwe iyayi ndatopa nawe ndaipasa ng'ombe chako ndatopa nawe kwa basi usazabwereso pano ya ndigalu amene ndigalu samva ndachitira dala kuti aphitima kumene ya wanditopesa izeki jakubo ine ndini ng'ombe iya alibe kila kati kusema mawa wala wina koko amene mwazuka ni mazozote wabwera afuna amwe nkaka ndiye ticheze adi mpaka na mazulo adi kila kwa sazika akakugona kwao kila kubasa ziberekana galu wa chabe uzipita utuluka kunyumba utuluka amwene mankula kwambi ya amwene mankula kwambi utuluka amwene ya mankula kwambi utuluka kupata kwa amwene mankula kwambi maiki tabarasa amwene mankula kwambi ndagwira tukaso mankula kwambi ndagwira tukaso ndima nunkhatu mayankula kwambi ndapita kani kukumvera uko mayankula kwambi utuluke banzingo bandula hapo utuluke ya okay ya usazabwere chukune tiona nali kutreading kutreading ndiona kwa fungu trading utiona ya wantopesa kwa mili galu trading utiona ya galu uzipita mwamva ya trading utiona namwe ya maiki Ndabwera bwana. ya ima Ndabwera bwana. uyerekeze anyuma tanga kuponde kuti ndaita tapona bora in case sulu kwaitana kuta siwafuna ma ine ngati mwini wacho ng'ombe ndingakale ni nthawi yomenyana ni munthu iwe tione ino tisakomane taona zipita ya munthu wamkulu ngati iwe basi taona ana ino ubwere mama bana uzadia basi osampatsa nkaka mwamba osampatsa maiki mwamba sindizabwera akazabwera pano Sinasegula gate. ya sindizabwera ya imenelo inalisewelo limene timayenera kuonera ndiye apanso tingouza napo zinthu zochepa ziwiri zitatu zimene tikuyenera kuchita relationship ngakhalenso mabanja ife azimayi tisamakhale ndi mtima onyanyala tisamakwiye kumukwiyira munthu wabambo pofika kuti kudabwa munthu wabambo kuti koma mayi ndiye mwe uja amene nali naye pachibwenziyo kapena ndasintha kudabwa munthu wabambo kuti koma imwe ndi amene inamfunsira ine uja tisamakhala anthu injo tizikhala anthu oleza mtima pachina chilichonse kukhala pansi kukambirana ndikuona pamene panalakikapo olakwitsayo kupepesana pamene paja zimakhala kuti zinthu zikuyenda ndikuthokozeni chifukwa munali pamenepo kuonera program ine ya Morning Live pompano pa Code TV munali ndineyo Irene Samson ndapita. Evans Mereka, wimbo DJ Kachamba. Banana coco, ineo, banana coco, batana.
analodziwa kuimba nkatipatsa malangizo koma agogo anapita. Zinangona kuchitika kukhala opanda agogo ndi chinthu chopweteka, agogo ngofunika. Opanda agogo sumapatsidwa ulemu pamudzi pamapepuka, agogo ngofunika. Tikunyozeka lero poti tilibe agogo, tinali anthu padzana, agogo athu alipo. Banala koko ine, banala koko batsana, taona ni lelo apita. Banala koko ine oh, banala koko batsana, taona na koko apita. Banala koko ine, banala koko batsana, taona ni lelo apita. Banala koko ine oh, banala koko batsana, taona na koko apita. Kuli benzimu ine, kuli benzimu kumanda, taona na koko apita. Kuli benzimu ine oh, kuli benzimu kumanda, taona na koko apita. Kuli benzimu oh, kuli benzimu kumanda, taona na koko apita. Kuli benzimu ine oh, kuli benzimu kumanda, taona na koko apita. Akatero agogo kumatiuza miyambi bana mokala tiritunze. Akatero agogo kumatiuza tintano kale kale tambala inali mfumu antu wankaoba moto wapa mutu patambala koma kalulu ndikuchenjera kwake anakapala moto pesa pali chete chete ansanga tambala alibe moto isama ubere zitukutali chikundi chakale chomwe chisunga moto agogo ndi ndamo moterangani. Alinda koko, alinda koko, alinda koko, achiyese chimwemwe. Alinda koko, alinda koko, alinda koko, achiyese chimwemwe. Banala koko ine, banala koko batsana, taona ni lelo apita. Banala koko ine oh, banala koko batsana, taona na koko apita. Banala koko ine, banala koko batsana, taona ni lelo apita.